Satu selingan lagu Turatea, semoga lagu-lagu belakang dapat kita terhibur kembali di Cahera selalu. Dan sekali lagi, jangan lupa subscribe-nya di layar YouTube Cahera selalu. Insya Allah pada tanggal baru kembali dan tangan sudah dapat YouTuber, uangnya sudah masuk di rekeningnya sendiri. Semoga bisa bertambah. Jangan sampai ada rekan-rekan juga bisa sedekahkan buat dentangan kasihan tak punya orang tua. Beginilah nasibnya seorang seniman yang kami hadirkan lagu buat Anda. Kammami anne sarinna lassu ri lino. Ya, sabaraki dumpi. Bismillahirrahmanirrahim. Barakka'na la ilaha illallah. Kun fayakun. Jadi punna nia' tong sareki. Iya, dentangan selalu. Sarinna dentangan. Yo. Sarengku lassu ri lino, tallasa' makasiasi, ammantang makkale-kale, silusirang pa'risikku. Lingkami tingkana angku, kujarima anakku kang bija-bija palla' ngaseng, tamapacciri kalennu. Yo. Sabaraki dentangan, jai dalletta. Pada doangang mami ammatta, barang bone suruga. Amin. Oh, semangat. Tidak ada daya dan upaya ada selain dirimu. Dentangan, tena memarahi katte mami kepadaku. Lakuerang kirimi mae pa'risila kutuia. Dentangan, oh, semangat. Allo bangngi mappisang mangalawa-lawai saringku. Anakku, rommangge ri anakku. Palla' tojenna dentanga, anromanggeku alle. Lingkami tingkana angku, kujarima anakku kang bija-bija palla' ngaseng, tamapacciri kalengku. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Aku memohon kepadamu, ya Allah. Aku memohon kepadamu, ya Allah. Lindungilah hambamu dan berilah rezeki yang melimpah agar kami bisa hidup bersama. hadirin.